Утюгнен киндук речлербит хиге эги бирин бенцтеа таратин кроуд. Буне деле устатам хиге сакон джекерген дарубия юрахтэхен тунан кепсепит кербитебит поллахатнан бүгүн бигим керем эги тунан бирехпит истехпит. Ол курдук жан бүгүн кимнах керен элжистехтерай кимнах гаттебит истехпит иден интергири поллахатнан бирген биринерим. Ол курдук бу Мусустар, итчат, бестибариттен бихехам, илчиттар кадехтере, үнкү кайсхатнан Ирейда Сивцева, онна Гаврил, не помню, шекеринер, бириге кыттыяхтере. Ону тенге блефаропластика, би сангапури, тогунан бүгін бихе кепсетиях пит, жаманна хайдах пылақтык тух брабалағы, ханна ордук оңыттурор надатын. Светлана Аргунова, офтальмолог Браскерен Керсега. Беревит икис аңаргар айен саңа кыргыттар бірақтарын кіртемес сияқпет, нергия қая саңа ғыларын бірақ ұнықтыра. Онна беревит түміктүр чағығары қанық кенегене ағапты ден вопроска бүгін беге әппет сияқпет, беге айар кенеге кағатын редакторы Айсена Тимофеева керен әлжеттеға. Бұ темалар еха интерегіне еппалақтарына Кытачылары болалар, онна кендер Хутуглу Элинге Федеральный университет уран ден саңа тәрелебет үнкі ансамбылын үнкі хүттері. Тек үнне. Тек үнне. Тек үнне. Кайна сырайнат, хайдағы. Ой. Ишугай. Ишугай. Олог тәвістенге. Еге, мен білер бінен саңа тәрелебет үнкі ансамбылы болады. Қаханчы тәрелебеті, кем халаячы болары. Бұл коллектив под уран в ас под кюн сентябрь каханга тарелюте руководитель под эдер индеев нюркун играч це було гадурдага тоді алта уйче сул ангаран рати тугер тарелюте үнкен самбылы бар, жа онны кейтін интерегергер аттан да хиттаққа уран денде, олады бұқа манна хеге ордық сақалы, да? Репертуар дейін, ханныкча үнкелер білеген нұмно тұрдылары, ханны үнкелі үйтші ағады? Білеген тұбу, хамы тоқ үнкелеттен алқыс үнкелі болар. Сүгір үй алқыс үнкелі. Онына хорох үнкелі бет ханға тұра ғажалар, костюм ханға текелі ғажар, үрең оғылар енде үкіттіқ бардағындық. Қайты қырылан бар не өте. Анны кәді, көстүй мен күчік тегілен нады болады. Қанна репетициялар күт болалары, қанны залла қыты? Басынамнам күтсіға болар. Ата күфіңа еген барамыд спортивный формалыптың қаятшы бұд. Жарыптан ағады. Қайдық сүймерденен керек қай қолырын, ерегеде қайдық кербекіне? Меға подругам касается, мы хаган сам плагалдари индиан, ано мне хаян кю кибетате, кора како спепин кенья, олхи нало подругам кате сетиан кастинг арбупут, нано инку кордар питтере, ано вера питпиту, нано уже белер мы бахар питтер, нюргни гараш бахар пута. Сімірі дәнген онны кейдіңді. Олата, бұл манна ансамблға әрді үнкілі ғылжыбыт оғылырларды әбетер біле Алох туда тавато олору миелдактарин хеп тухай дай. Ким багарар олар, багарар олору бараларин. Ханга арлубутан сабы болихин. Билиген билинге ханга кербит олор бары биллер хосан сабылы гора сетим, кыталы кинжедан сабылы гаваралар. Анда би ханга арлубут болан ханга ваннык, хим биллер олу бутунан ингеттаран, инстаграм нэнгё, рекламны олери таммыт. Ким багарар олабыт, баға бутогону, кербит олору бардан уэретен хаяныннык. Анда бірген хин бар бұтатын, хин ансамбл. Қас бары бар болы? Опсы оң әттевет, алты оллақ бұт, ұнна оң бір кісті ақ бұт.
набор болотурар булади. Багалар жоннор келен сүрүттөрүн сеп. Ну ханат ялдыры. Инстаграмга хурялдар, Уран Дэнс. Онда бу билер агалар бу бебетин деген такасыдан бебет уроковиде бетет дебет ондук маннеке маннек келен багарар, ондук кайен багарар дейт ондук кине. Оннук таңсак келдин, бача жаска ал күн келдинден кайырыны. Эбетер биле үйөрүнө жан бу маннык Толстовкала жаны көрдөктөрүнө кине хакеленде тута. Хайдак тиевни, ханны барга деген үйтөлгөн сеп булады. Атан Гаврил эн бен эрде бу үнкүнөн жарыгырал жылдын да. Жарыгырал аа мен тох. Колледж культура бетеп битем, хореография халатын. 4 жыл үнкүнөн жараттан бутым, антон бу Суфуга кирем баран үнкүти бет культура дагы. Ал колледж культура хасадатан ке хангалы үнкүлөн да карап жибет. Антон манда келем ба ту дегенлерим ок була. Күйөрөн калып бутеп күндүк. Антон ансамбл аралла деген уже аттан кадар кеден уже аны күнайман деп тоқа уранга керен жерден алда. Аха. Оно то ти бен чоны 4 жыл стата хореографка беремедин, да? Аха. Бен да аны хореограф болу күн хептак кейтерек кеген чоны. Атым бен тоқ то чыга толар ачып этнан аны тоқа аны. Үнкүдүргү. Аха, үнкүлүп бин аддырабын. Аны үнкү турар деген акпан аха эрхан турган кайбинде кайбин. А тоқ жаны турам балан кайе мен. Вай. Аха. Дукач хос. Кандара тоққа мадрена үрлеп дақпына онда нахандык тоқ болақта бұла өлен. Ары ырқына тұрыру мен де мен бәм мен та қайып. Атын тепчеке худургу хостан халыгын хеп болады. Ха халыгы хула бара айтақ арыча нарын намча хосқанлар болақтар еді. Аха. Аты мен бұл тоқ стилизацияға ең баран қалауын деп күтті. Аха. Ары қатан. Онотон мен билер бенен ити культура колледжигар кас бидди бу үнкү көрүнгөр баратыгар уялларды. Анда сахалыгынан эре мурдамакка. Анын же хем бир ки хебири ханнери көрүнгөрдөн бу балны мен хачуга себеп дер сахалы мен хачуга сенден баарынар ди айха ханны көрүнгөр бай. А бейха тох основной бут тох народный танец тен он классический танец ден это. Антон эти сахалы балны маннык тох мана каракаралан болган ахалар эте. Басты курска ал бар, 2 курска хакылы, 100 курска северинде эйинден. Алгаман 4 жыл сата народный ана классический ден бар эте. Кас күнай деп күлүп. Кас күнай хасадатан кеген алды. Атым мен тох народный күлөрү бутан аддыробун. Хамы жаханык народ кеген күлүгүн. Хамы тох аттан бу сахалы тох Калмыке, Бурятия, Монголия, Индия, Нюкюлер. Бетта хаус, ди. А то мексиканская, давай, испанская. Мексиканская, Нюкюлер, а то Аскола, где Нюкюлер, ты. А то кое-что культура, я могу на одну кайва дам. А, вот это все бу культура колледжа Индине, Бену, Скола, Рами. А, ну салаячи, кем это, ханна гансам. Салаячи, мулана, то хами. Кое-что культура выпускника, то Попов Константин Семенович, то махтал инкю народный коллектив, то оно тот мин алхаска инкю люкелян кабутым бэм. Анна Клатни самый бута, но келям ман соки херпи тигин дин. Согу на инкюлер кетте да. А то биде инкюлян брам бута, но оно кал коллектив кен инкюлю халан кабутым, антон. Тосус класс, когда кандавра мы были бэк, кевин, ол руководителем Попов Константин, бу колледж культуру иверна кел, анна ичугай иверна тяхтара, ян антон кэрэн тутар сывутым, антон антон атан бачангал инклюю тюн. Сыгылай бэдэ үс араз дюймах аз пэвкин. Школага культура колледжига, ди онны бусердюк иверхами ингюн салкай. Сәп, антан, ирайда, ән, әметі сығынақ бұлаған де. Мен деревне олар әрдіқпіне кілінкай үнкі ансамблға ғаржығытым. Салаячым Иванова Розалия Михайловна әті. Антан, әжейім ұсты жоңның көлбетігер қораққа көспіп бүт. Нонның жоңның савременный түтінен бара атауыты. Аха, кейі өлі қораққа кәдің барын қандары савременныйға талағырды.
В основном свои мероприятия ларгарблинка хотят, на пандемии был онлайн барта, олгин видео установлен, ну алгас потом я хотела лариат полбута, на тон вяйтин испытания лан, имко, ну организация лавот курярка тупут все ли ничего один современный инквинен, нантон, где у Мусустер фестиваль тоже нам кепсет яхади, где хайдах салаятчик это теду, багаре бдер хайрин кюхут хантал информацию была напита уложа, хайдах бедингет кетан рагатей. Салаятчик это пти яха, мусустер раз пцелох, шевай так раз вот это, оно он ну болар тем блин бран разу бьяха келен пти, бьи бары разу у моя тестивит, у меня инкютуролан халау. А те конкурсон конкурс это ладе инкютеатр это где? Оно мастан онлайн где заочно кастон кюзи уступут ну и дебле то гадай ханны кюзи туророк тагат гиди то бири бебет хахли кюзи туроран а мастан бири бегат тау бкет а хахли кюзи туроран и пупут улатер кюзи та дианту спасупут те положение тагар именно на без максимум без кюзи денета оно кыргыттар каталогтары уна Эттиниден, мынык удаган боларгар солун, мынык кепсир үнкөнү турор болуп, анда олаттар умсан. Умсан я мынык кодойга мынык мара нир көтөр кыл. Тедде олан үнкүлөйбүт, анда онна үс татыямны животныйдары үнкүлөйбүт, үйе оланбыт. Тоо, бөрө кодой онна таяк кылы үнкүлөн. Анык видеосунан мыт ыпыппыт, анып пока билеликте. У нас все дуэт. Эмил Пупыт. Ты, алло, и сарас. Дуэт Тахпыт. Бир бар, кит бетаны бир. Галамарёк Максим на Сафронева киеде мынык современный хаус тютюгар мынык тулы бұттыра. Устаны бұттыра. Сия бачоны береген эгі көйді әтча. Аха, онтон, ахар түгенге дегерді, тоқ эгіне көйтері жа, тоғынық тақпыт тақ болар. Ахар түгенгер уже тоқ очысынай болар. Кисетап, онна талылдан аспыт үнкүйлер, онна үнкүйлен яқтақтар. Мұсыстар кәткірейте тігір. Арылды тігір, де. Антон, біре, тұспайын бір номинацияна неген бола әтшізі бейге қолыру өйді өрімет бітінен. Онны кеген тұспай көріқтегі болар дұ, әбәтәр әге бұ арылды тігір, өрілеғ сабылды тігір еген үнкүйлер бола ғатту қайдағай. Бұл конкурс то бәрі болықтақ, оны кіптір бүтін қайып бүтін, оны тоқтек қайып. Оны ошына барады, оны бәрілер, оны тоқтар жүрейлер, судьялар тоқтат, оны атын мұны центральный қораттан кәлін қайық көрілдер дейін әті, оны тұп бақа жүрдік білгі бәтте бүтін. Қаш жүрдіктін, қағанғы дере білдіқті ағай? Ата бу кәлемне жерегайны жер біле болықтақ, тойдаққа хөбет әдіскейні жер болықтақ тем осыстыр. Біреген наға жүй болықтақ дей, жә қатшақ ағыян, кейде раз күрекқа, раз күнгізгі күттір болыла, но қайдаға яхияқа біреген осы жонларға? Че бай? Ата бі қыс маңды конкурс ай бар тер күтті әді өт, қаяны әбіт. То алну конкурс бары биттен алну күттеқкейін, ол үнкүйбізін үйтеқкейін, өже бәлем ұғылуыз үнкүйләқпі дейін бұл алну үйтеқкейін, егенде алну әбәт меслес бит болар енде өкіттік. Бәлден білдері әті өкіттік. Алну кәйде саңа ансамыл болан. Алну әте сайынан аны ғықтар болар. Нәң шүйде біле үнкүй ансамылығыр Та бұғайын тоқ бұланғы тоқ бар. Усалданға тоқ спартакияда болықтақ те. Онына пока тоқ, ота білдер білі бәт. Бағар барауыт, бағар хоқ енде өкілдік. Онтан білегімен өріні әнжер бөріқ бар тоқ практика бұтыр. Олыңқа ғығыр барықтақ кеттен.
ну пока ну кочера, ну пока ну тохос, бельдеветос. Все, понути, ханнера, а тун корректорга, игин баран кеттар, игин бланда. А ну бар, то бей уже то. Санкт-Петербурга котёх то фестиваль конкурс ден. Сохраняет традиции, на фольклор, но бегает. Он бегает, халынки тур работал в пете. Вообще алгас патина, на меня он баран катары ходит, он эти умсандины кюитны на меня дживаровит, он на крикетер каталогте. Каталогтерна. Он очень кюитный баран. Катары ходит. А что где татарин? Все помните, Марин он бир кис пар дети гетян сам кетигар, он на алта уол дети гетче, ну лата ансамбльга деген ол тарга набор бола турар болтага дей. Ану колыбра бу Гаврил таныдыкка. Бу үнкүйө ээ хади, бэгар, туз бэгар тугу беререче, багар сирид өйдөнү көрүн, жана тукта билсен, онна сэ би? Осы мен бэм тух үйрэнэн калбыппын үнкүлі, онна тух. Уже олоқпын үнкүйті хоқын бэппын дебі күддік. Кейхи барда кератта хал бир, мастан. Масан үнкүлігі хэм бир, кем бағар хабілі бұлай, барыда өйрақан тұлық ең бұлай. Ол сөйдің тұғы бартын халығырға? Аға, тұғы бартын халығырға, хэм бі барыда өйрақан болар, аттан ол ұжы кәмелден ұжы маңды чапчан, чапчан ұжы хаңыттан хаңаны қаяған. Ол тұғы бі пәп бұлай. Тұғы бағар тұрырыққа хәп енде өкіндік. Үнкі маңын хақылығынан бірден қалып бар енде өкіндік. Бар маңын технологиялары болу, өте Гаврил, Кенебәді культура колледжері өрінбейт, шахореограф, үріқтәк, олаттан үріқтәкін болуқ бұнада болу технологиялары. Оттан еқан самықтығыр білген олыра аскола кәндеттен, да? Бағар олық қағынданың күләбәді олаттарын бағаларды? Тоқтап балы бір гимнаста, енде бүкілдік балылар. Спортсменлер тәкәлінің күліқтарын әп Ата хімбір ерақан болар, кіне, конечно, тұп атын бұлчынара хайда ғырттаға де. Үмкүйгі аттон хімбір кіқтақ оғылтарын адалар деп үкіндік. Осы любой олы ұлы бұд. Үмкүлі ауадақ тұл оғылтары хімбір ұлы бұд. Хімбір үмкүйді ауыр ауыт де. Бұйар әте құпир. Онда жон біре қан қанлық біремеға жарық боларын бірен бағарар де, біре біремекін аттарын арғына. Оны жа қанлық көмелке қайдаға еға. Бияха на постоянно, тон основной график будет вторник, четверг, суббота, олар кеха, он тон каннары кеттарыгын нақы уже онды күнай бара. Кеха алттаттан, хаттаттан, бестан, онды арас кем қасытқа верінен білерінден енде өкілдік, онына тоқ білген күнай бірінен өтте, білген ақысы. Қалай ачып, мұны графигі Бігер расписание от нам, нектору рады, чтобы нам удобно было. Күнай кәлеммет қасада парагонның бұл, расты бұл, енде өкіндік. Хаған сабы боланыты білген тоқ, деп қайып. Ары кедді қоғыз, оның барыты мәнік сен құру мұтын, деп жәнелі бұтын, барыты мәнік әртшен мәнік. Оның ке, барыта білей түйімектерінен барар бұлға де, тұрырағын, онтон растағын, тәңге қамынағын, чүчуяғын де. Онтон, әте, күджік қайда жүріктіндіргіздігер керері полаққа, мұның бағар тоқтия ханықтыра, станокын тұрырағылыра болу де ханықтыра білі. Де, классическа, еген де, рағанай батман, енде өкілік. Оны бұлғаны қайдаға қайды Қарадық мәнік разы керевтан ұлавыд, мәнік корпус бұтын, атақ бұтын, әлейбетін тұрғыран ұлавыд. Ұрыққу колледж күттүр өрек бұрал күн айы болар әді. Күн айы ұндық неделеға үстті, төтті ұндық батман, классический танец болар әді. Ата білеген бары ұндық болақта бұл айы, бары асколатын кәбеті олар ең болан неделеға бейді ұндық қыралан Имбирді және абыртығар бар бұнын. Оның кәйеде, түйінен оның астамылыққы тұрағын үшінің бәғір халғын күдіргер арас қаты тепшіге болар болды. Оны бұ, дұра болар оның хореограф үшудал нады дұу әбі ансамбылар ғардың әйпіктір болағы, арас қаты хореограф әйтар болағы.
А там пока не организовали. Бар, да? Бар. Хореограф Юрахтаголор. Хороторы исполнители, ангарбит была на мянук. Постановщик. Постановщик, белераманник доктор. Склонник к такому якая. Олиен тох. Тот якванник. Например, колобур тох. Руководитель бит хох, кемигер бихе. Бейбит кайбит. Бейбит. Або асколы кандекай бит олору жаратты бит, кайбит, расты бит, бейбит юнкюйді олиен. Олиен. Бейхан наставник курдук болды, например. Асколы кандекай нингел олору. Дей, опсы кемеден онна. Эдихар бола хатчы. Тох дейбиттер. Студеннар эрэдо дейбиттер. Онна бу Хотугулу Иринге Федеральный университет эрэ студеннар эрэдо дейбиттер. Кем малах келен хэп? Адам да вераққа өрнер болақ келеді. Он тарай ұлақан ерау дәр біппінен. Үсі жынан біппінен. Ата хем бір келен жәрттен дәққа хэп тебе күді бі әнік бір тоқ. Қанды кәрі соғыру дой дұттан амы қол келен жәрттен ағы жүбіта аяқ. Бір келен жәрттен бұтан тұн дой дұлар бар бұта. Студиян әме. Тұн дой дұлар бұта. Он не кэди, били. Им кюга кранус сидиан, хачак тиан хаплан. Ким багла? Ким бар? Ханно юренер, керен кутюн, тенгин кюн септи. Он это бу Гавриил и Рейда, яха херигине багаравун, когда тангут сахалгы атун тихнохтерге ахан и херинден. Это бин чугуди гастин, бу кингу темиет хирили, ахта гастин эрундерги темия. Айты күрдік бігігі саңа үнкі ансамблын күтті берістебет, нына кендерге бұл мұсыстар чат фестивалігер сетігіне бағарай қайын. Берген бігігі қылғастақты ұлға бара бұл кәнттен көрсес бұл. Жон тәпсебет солынан әрбей қаман ейен әйген мен көрдім. Ойрақ сіпсірдің мен баға санам ода. Бе қаландан меғі әрелгі мұндар ғатта. Құқтары үлі бен, ұна бұл мен дәсқа. Әйіғі үлі бен, ұна бұл үйдаңа отуға. I don't know what to go. Сердеги батыган мия фалага кетебин. Сылы стары китары чагылы ятыгабин. Сердеги Бағасынан бүйінен мен серден дебин. Тоқ-тоқ-тоқ топып мейгін. I'm gone up now. I'm going up now.
Амалжастарти курдук билигин биги айен ден санга ырыгыт кыргыттар билектерин кеттем. Бристивит уйденди рыны хеттивитчи. Атын суроктор гыскыт арас социальный сетимнеңү санга ырыгыт кыргыттар бар болуптар ден билелдере болу. Ол көтөчө биз сен сагалык кайын бири саңа группа тагастадан кимнек болой ханы үлелилере ханы бирау тербиттере болой деп аны интересна ха үз күрсө ол көрдөгөттөн бир бир билеген биги биз сен сагалык бут ол көрдөк Семён Чинянов бу бер сатурдагата тахар бут айемден же сеп тынылы бут билеңиз кана же Антон Сулчагаты, девка, сахакиди серенен, он на ханнагалигиди. Ты меня там Петрова Туяра, хангала слухан уктем нехилегитте ханджагун. Огосах мы им бартон наспита, иллир багасынами нуяске бите. Ты блигим буллага икис курска магистратурага юридический факультетка хифуга юренебин. Алгиворика. Привет, Тарен, меня там Слепцова Эдита, меня хангала с моей нехилегитте ханджагун. Онна жан осколобун битерен тохпун огосахын бартын наспыта оларын сайынгы бүремем балыктақ нәхелегер аспыта. Вәлі қаевер. Тоғы балыктағы ханаппыта бітім дер болақытына мен болағана әбәм өрігіт өксөтеті. Ол хеттін мен кенінің батаммын. Мария Ивановна Сотникова ден. Кенінің батаммын нүкірігі талғабын. Онна келемін ұлғы тұрауын да. Мен атым Ковырова Сардана. Бәм ұсылдыңды нұрттәқпен, мен оғыс ағым құрбаққа өскөлгер аспыта. Онтан осқола бұн ұсылдыңы бұрынғы бітер бітем. Онтан бітерім барым бұ номно білген Қытай тұлын өрті әжіпін магистратураға әбастай құрысқа. Үйте күнінен болықтың мен атым Неустроева Айгулден білген сөрбәуісі астақпын. Агикига, Юхис Курска, фольклорный говорный джавун, БМ, он на джакуске гитаребитим, он на культуре колледж, эстрадное джазовое отделение на битербитим, он на фортепиано на мебе битермарн джавун. Это музыка, нам вообще идет сейчас под танжертановым. И на хочу иди. Эти курды бригейны кирачи дербит, ой, кини усалданы, кини меня биттен, бери юрбит, херга себе полухтах тарсе. Чего курдук, хлубрахи? Кей ұлағына бастан жа сүмірдәйін боларды. Оны ұлағына еқі маңық бәлері тақсы өттірді, әбітерігі бәғіт көріңгі түстенгіт жа қамсаны ұрынғы деп көрдік. Бұл маңына кәлбек сүмірденің кәлбек кетті қайтағай. Қадырығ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 
сахан, он там стажировка, она кирен. Сколько ты стажировка, ты стажировка, она. Бля, инкюгер, я говорю, это нер, сына, хай дахта торга, торга, это нер. Чуть-чуть уландия, вы курдык, да? Курдык, он бура, я курдык. А ну, бастан, эльбех, бая, кис, келлади. А ну, жахас, кис, танчима, нуксим, эльбен. А то, хас, кис, тану, уолдан, эльбех, это. То, где даха, раз, проекторы, хайдгар, ярга, турнади, Семен Павлович. То, бей, была, и ките, улрия, джупат. Бастан была, атын группа, ларга. Экспериментальный курдук это. Он там была уже тердометун были белые басы бутынихин таланнар. Кыра-кырла да тэрэта Семен Павлович. А ти там не ин кыргыттар группалар ар коровину индяви курдук. Он хастанар это он ити таны. Сэп, он были кастинга табилен туран коласка ди. Болон турар болохтақтар. Онна үнкілге дейін күретін күрелері болу. Онна тас көріңе ме ураллар да? А тут таскарунга мел ураллар. Ураллар, ага. Это задание берелер тохтен. Мандык-мандык болуқтақ, ага. Тоны бәбіт. Көрінбіт, хайыбіт, көріні бе. Бәбіт, скелбітін имбартын болуын оқтақ бұд, бәбіт хайтақ. Таңас бұды, не бәбіт талын. О, тәрі бәғат мандык, мен сырдық болар еппен, мандык әләбінден де. Әбедер, бұл группа бол бұқын кәнне, ән Вот этот Семен Павлович так советует дать чек, не хайдах эмбассерам, но билин был туманник
Пока что он идет. Потом, конечно, изменения вар было в дальнейшем. Нас пока ханаринг лыргатин корбим хэп. Эти крысолах арангаспар, харавар, и не мэны кэрэн. Живай бар, и не мэнэйсэ. Но раз когда не голох, хордох бейбитер бухала, каянда хардыгнаан инден. Вар садданэн кэдэргэр бэн. Мэн нэ... Бэн ахсы столдысты класстан баттахман краскалан халаудым. Онна бу олом тохары дев курдук. Экспериментлердің өлуін, ә? Оны қолыбыра кастинге кәлір бәр мен розовый бұттықтағадым бұғала. Онтан білген отчығына уже розовый бұттығам сүтен маннық бұттықтағы өпінде өкірдік. Олды маннық номно бар едім, сұрттық бұттықта. Сәп, оны күріп бұл таңыстыргыт, әйені біре қандыр маннық таңа көрбеті мә әгенден хана кәлбәт. Әйе таңасықтың көрдіғы қоғам. Қадыр хин бір аттың ұратты, әбдіргін онны хин бір бәбі әдері маңдық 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 кем әскестері? Бәбіт барды. Бәбіт әскестері. Бәбіт ұрғыттан, құрғын пинтерестің көріні ұлбыпы деген. Кем қайдағы әбілерінен жәу? Онны бәбіт маңдық білер жонор бұтылын ең кәпсетен. Оны үші бай табары стардақ бұт. Тегер, мұндық қағайыр, чүйбай. Вика. Аға, Вика дейді. Аға, чай подругалақ. Оны бұл Вика, Виктория. Аға, чүйбай тек деген бөлбеті бар еді. Онтан, жа үрі талыдығар керек қайынде. Оны жа қайдақ бұғалақтық ағары. Хембер ханынық бағар үрі, бұл еқі сөкті бәрі бі, тегенден хембер арағаны әтаптыр, арағаны түймақтыр ағары болу де. Ата үрі бұтын болаға бәбіт қаддары бәді оңғылын көрбіді. Мен болаға аранжировка түн ауыр бұтым, онына Семен Павловичқа қалып бұтым. Оны бола, Сарданы бола, ол кемге уже құған сүріп бұдетелді. Оны ұрымды түбіхен қалыр, өптібіхен қалыр ол тұққа аранжировкаға. Бәбіт қайдары мәнік мотивационы үйрені бағырақ дейді? Мотивационы, аха. Жыны мәнік қаяң. Хананы көтіғын. Бәбіт рәуінің деп. Сұрты көрін. Үнкіләхі, нұллағы, нәрі бол баққа, сөйбейтін бәғіт қайдар бөлі стилист құдық әбікеді, сөйбәғіт бөлі музыкан орыр әбікеді. Онтан бөлі қырасқалаған арағына хембер тәрәхін, мероприятив әтіп олар болады. Оны хембер маңнық бән қайда қасығы тұрбүкінен кәтбә болады. Остығу, нен әнді чоңы, гимнары қырасқалалар дұ әбітер бәғіт остығы тұр. Ата амбастан тұқтырғы. Тұқтарынан визажистерға ең барат жүйді. Онтан бола уже бәбі тұңыстырға өріні әжілді. Онтан өріні әжілді. Бірі таланақ кей барды, таланақ кей өкірдік болды дейді. Онтан хем бір маңны бияқа студия кәдбет өлжістерді нарыйта. Халғы тұғы бұлан нақыты, бірі бір бастығынан күрәтшілер бітігер әйгі соның ғызын тере дәрігін өтсе. Оле хенже тұғы бұлан бары. Бұл қалабыра бейе сұтықтағатар саңарай ұттақы бұта. Олыра бұтын бары сәрген сүйіт болықтақ, денәрін әбет. Онына номно әдөмін ұқтый. Қырыттық әді яқынсы. Номно атын үлән үләлі хүнчә ұт. Онына сұтыру, көрәрі, нүстәрін, нәндірігінен болу. Бірген ұру бұны нәңші кемде баран концерт. Концерты қағып, сынатақсы қағып, десе бейтін сас болла, дем. Онда де, бұл ұрығытығар аңардас біле қолыбыра бір ұры ол баққа біле түміне дөлбінен әп, рып, де, түргендік ағағым бар, де. Еңілана Айгүл ән ұғытық толырған бұлақта. Потом в основном Сарданы мне это ларачу, но я мандык вдохновилась именно киджа репертуаром на Артурген Рэбы Аллах Помбагаровын, но в дальнейшем на оно развивает Аллах Помбагаровын. Оты білін саңа рөбітігер бағар ұндық жүр. Элеменнер бар болықтыры бағар. Сәп, әме, әдіндік. Әдәбітте. Онтан, үнкі чағы әме, тұспа де, ұлырден бір, үнкілерден өсі атын болыға де. Оныңызғаны, әйге бары маңық үнкілер таланнаға тегі тұ, әбітер кемері атан үнкілі әбі, әтігінен бары маңық әрін үнкілерге өрем Нағаны күн көйттер болып бар. Бияғы болаға тұқ бұтығар US Entertainment-ға кем тұқтар. Наға чөй оғылар балылар. Оны бәбәбі тігер маңды қайы бұд, көмілі өбіт. Ити Snow Voice-тан Егор, кене бияға тұқ үнкөйтірорар. Бұл үй үйірі өт хореографияда. Ол үштен тұрғында. Кене тұрғында. Жүппаға, платияға сөпті бәр қамдыңыны болықта, барды бәтемет ұспылықта құлады. Онтын, бірі инструменға атан ойны өтті,
все характер год. Оно было на индикатин берем, а чё и берем оставим пианино, там хагалнар, индикатин, живой, музыка ду, акустическая версия там, подеры. У тебя иди на работу, гар, все акустическая версия там, тагарах потом баров. Ай, на чё иди. Ага, это то спобле тынна нарди, чё все видно хорошо, но ол акустическая дыра хорошо тарыстелленди. Блин, хастаганы аудиторины. Ханга дебютары турар группа бар, олору кэнтэ. Элбэх бай хану нахкэл бэдэй фэкэй манна. Нахар бай кэсэдэ бэд бэхлэ хуйнэ. Сэр, чатан халгы крэн ехвэ боллагады. Онтан бэрэгэн хэгэ кюнгэд кайдах ахарэй холору бу бэрэгэджэ, ырэгэд. Дэхэ элбэх бэрэмэн аларэй. Кюнай, хаянда бэрэмэн урухан ада ду кайдагай. Ага, бэхэд кюнай бэрэмэн урухан ада. Бэхэд кюнай көрсэбэд. Потом приоритет урока надо, конечно. Были рады была, да, мы нахам, мы тоже хохота заняты, мы все хохота ехали, но чего это, да? А там, блин, рыга, всем палочки кирам барамун, кинае, кинае, солота хохота. Кин хохота хохота. Время на лохте. Мы гинда, кимера хитана, то время мы кирюем, а там это ягом. А мне его это было. Все, понна, время... Рэхэттар, холорованы птаханалылар, инкрюллер, сэбитин радиага кэрэллэр ди. Оны сэбит клип леген тахараллар. Джэ, оны сэтох баан бары. Эми бартын, бартын манна олуха итэн эрэм бала. Эбэхэт тахарапыт. Бу сайын, сайын гангадылы тахару болады. Ага, чэгэч. Дэхэн. Эдэ курду кюнэ дагаттор, хэгэ бу айын, рэхэт кыргэттар бэлэхтарын кэртэ бирге боларын. Бүгін хэгэ кратэк таболлар, кыргэттар кэртэ үсэ эби бэлсэн бэрдэгэд, хантан кэн хантан хэнчарын кэртэ амбартын бэлэ бэдэ, унэ сэ хонын бэгэлэ ахтар, анон кыргэттар эхэ бу айар үрэгатэгэр стихэнэ багарабын. Оно начай, если атын проекторы, атын сақылағанлары көте оқпет. Оны манна мен үрі оқпет. Мақтал, мақтал. Жүй байдық. Сүрсен мақтал. Сүйлі ақтал. Еді күрдік бейгім, әме бері бітігәрі наға істен сақалы ұрғаны істен ағарды. Онтан біреген бейгі салғы бері бітін ұртабыт. Екес үйіс ұлжықпын ұңырақ барауын ол күрдік біле фарапластика бі Сангапури ден ұттын үгіскөт істен білер болуқтақыт. Бұл темаға бүгін бейгі кәпсет еқпет. Тоғы дейдер манна біреген арағынай қалқалар да бағалар дейі қойып. Тоғы дейдіққа сұрақ жон біре ана менен атын сергеда, барана отырын кәбеген сөп, онына бұл қарақ-ата қарақ, ұлыс болғымтылық болуқынады. Ол еген біргенде бардың бұты ғынан беге сегілі етіғықпыт, кәсетіғықпыт, керәтшілер еге етіғақ бұлақытына ғыстығысын төйді, кәтін тағы сөйтбекке, алтын екі нөмірге күйт әбет. Сөп, Светлана бағалысты, манна студияға бейеға керең до. Сәп, айты өкіннен. Айты өкіннен. Жа, егін манна беге алуға әрдеттін біргенлерді бейт. Жа, бүй манна тұта ұйтылар керектерін сөп. Оңынна тұн кәпістен сағылы болақ бұтшы. Тұқынын. Тұқын, оты өлі. Сәп, біреген раз күті Светлана лоғы үксан ақын кәлі болақшы. Өлетен кәнеттен. Офтальмолог, хирург біраз болаған жи, ән бұл қарық болы қатыгар. Оны бұты ғынан жа сегері кепсет еқпет, жа біреген түй әлбәқ кеге бұ өмінен туғанары. Бейхі, в основном, ұланы именно қарық болы қаты централизованы болан, опцияның хирургический тұқпар медицинский помощь ұңырауы тек өп. Оны тағынан онына бұл бұрсуды кетті қана олық қаржысыдың тұпсырарға әме атын операциялар ұңырауыд. Оны күрдік, например, блефаропластика болар. Әдір ұнығы жақтарың өте өрді, әрді жандыр әме туған ұқтыр есіп.
Сәп. Эти көрдік білген бейнегітті белге болын, қылғыз тақтыл кәнтін көрсек түйет. Эсэта гөрит төкінден күнде күрәшілер бет, әйге әйге бері, бәдістіға тарытын көрігіт. Бүгін бігім блефропластика, бі, омнатан Сангапури тұхынан көрсетек бет, маңын мен әлжеттақ бұн, ол күндік Светлана Аргунова, офтальмолог, хирург, брас болар. Сөп, эсэта гөрит төкінден. Төкінден. Білген болуғана кестел болбатақ олыс әлбақ салонға бұ өңгені оңырылыр. Ди, ага, раз, кемере би дейр, кемере Сангапури дейн бастан, бұл кеннер тоқ ұратылақтырын бағары қайын дейм. Сангапури, ең бұл ана именно кеге кожыдың хайпакача, бір сөйлік әтті қана нитевой дейн, ота мағабынан таттарын би тағараған дейн болыр. Ол оннық бұл ана, например, конечно, туға үчігі, еме бір үчігі метод болыр, но оно было на мехрахтах, альбах осложнение берин хэп. Mm-hmm. Конечно, оно оттуру охоты не лучше брастерга доверяет, да, именно медицинской уирахтах, ки я оттуру гудурдук. Mm-hmm. Антон, именно блефаропластика ем была она, бо она, например, крюху надо. Харах, бейх основной азиатский харах тем был цеп, олихин, харах потом гуда ари адын. И операция ме о Сингапуре, ме брастой, брастойдык, ме харах харха басыват болуны ме хэп. Очоно лучше ол блефаропластиканы хайттаран, тиктерен отырдык. Айу, хайттаран, тиктерен дэн нагут Аллах тэгэ хэлдэрдэ. Ону те, бастан колабра чоно ханныгра салон, кыз салонга баран отырон бағарайды. Оно раз кэта бэде, мен колабра простойдык өдюрбінен қарақ балы хатыгар баран бэде туаре разрешение, да, кому беха бастан, например, бастан как офтальмологу приемы колят, харахату на тохта она осложнение видит, бетин тохугар тохум бартин курен и чинчие вид, ок это нужна хирург, когда вы консультация, именно он гора брастер дахпит, он брастер бутигар, кинер коронер уже хиха хайдах он голон себе, ханник разрез он голон себе, тохел бех, например, хас сахары бухитнан, кихи кожа та чараган баттыр болар, хэп, ота, альбэх лишней кожа эбилер. Ол онну мэту хэнэ лэгка хэбюн, хайдах болуын сэбюн бэхаран тэвэд. Онну уже тон бағаран болан, дальше бэх уже операцияға запистынан уже хай операцияға кэлэр. Он тон эдэр, например, эдэр молодёж тэхэ, да? Чэп? Хастах тарга, онну кэйн, онну кэльбэх ткань ылылыват. Олеген кеннер, например, Сангапурида метод лэхтарын хэп, блефаропластика да түнэнэмэ бэрэхтарын сэп. Икке өңі, икке нергер бассар. Бассар. Сэп, онтон, білен туран бу би кілджен оттыр бұд кеннен хач өйді, біле қарақ бұд сөйлі кенген берен сөп, краскалар күчөй, табыгастақ болар де, крахывай болар де. Онтон, бир өттүн ылан көрі қақылауыра, бағар алхас сыйға оңылтырон кәбіхер түгенігер, кене тоқ қалқаны көрсен хөбі? Алхас сыйға оңылтыр түгенігер, например, нәл бақтыққан ұлылығы болағына, қарақ сабылығат болан қалбыт болағына, оны тәлдеттен көтдірін әмп анытығы қанады. То оны болбатын түгер, бары бірастыр оны күлі осложненияға тердіпекін оңырылдыр. По идее, но вдруг оно было рвано, то есть это на офтальмологу, который он тох, хайдах было он себе уже бы хартеры ханада. А то бедиген холобра учат кихе онготтарда, антон бу сахаран стана еда, тетеритем чарагы, регендетинди, онно бери улари барбатта, онно кистяни ми онготтару надо было рвалуду. Ага, бу, например, эрде, то эдер ханчара онготтар бутун, например, уже бехен сахагар калейда, бехен сахагар эми, хэм бир сахары бухиднан улари барар, ол улари барар, әрдеттен ұжа отут састын көрінен косметологтарға ғынжан әрдеттен тұқ, например, именно ол пластикары бардың көмілі әрден болбадақ, әрдеттен, например, косметологтарға ғынжан арас өңіні оңыттырын ұғатыққа хөп. Онтон ұжа кәлін олық гравитационный, например, кожыта чараған, түхен керен бардан тұн ұжына әбі икістені пластика болар. Не, тәттүріде. Антон, аны маңық бар де білем, түріқтүріттен күрджігілақ, бейләғі жүндір балдар де. Оны бұлағана сұрығыр кенерді латын истақтарын айы, сахарын истақтарын айы, біле қасты қос, иккелейін қос кәлейін. Олады тоқтен аттанары,
Хеблевет им будут хебану тогда. Олон ну план белер кирдилах джон боллер, но кожалары имеет раз полон хеб, о чарахан сотугар мебли би особенно сахалар кинер блик кожалары халан хоз боллер. Но бли биля джон кинер он атана разлар кинер кожалар чарас полон, он кое бли тюхен икки юз хоз кирдил тахан хеб. Олон не ме курен, например, ахары мехдир булана о такожатын латтаран ме пластика моллер. Химбир пластика гойде надо болон. Надо болон. Ол эбият сары жабыт нам болмада. Ол эдер хас кемен ну болон хеп. Антон, билиген те тубу эңе юди. Да гайди оглор, иген аскола оглор ойна отурухтарын бағараллар. Оно бра абланан да көрдіққа оглы бра қасастырттан иген кенер отурухтақтары химбир бара болады. Отурухтақтары дейм бол. Тон олық оғы кыра Сахар, ханек сите илине, терапит брабур млади, терапит ол договором бартен баттан, он утровен дите ана, тун бу где-то вон тюрин сахатен чехин, то куй духа хеп, но хембир оглатар. Лариер. Лариер. Ари он асахар, он хендейн. Все, пану, он утром баран кинет хеман, кайдах керюха харай канада, ну он на кихеман, керюгер. Он тохтану манник мехидерин ескепетті. Блефропластика кәнеттен сухас бар болын сөп, от йога инкараты постепенно түйген хөп. Ол еген, например, хэмбер кратык дискомфорт оңырон хөп. Но после операции хэмбер ханник бар біраз бәді леченетін аныр. Ол леченетін оңырдауыны тохтасылы жене хөп. Сөп, ну, тустағы специалист біраз бардағы. Операциялы біраз, да. Әбіхәт, офтальмологы біраз тар оңын баттыр, мұны челесі нөлицевой хирургтар, пластический хирургтар оңыр олыр. Сөп, Антон, қантын үйдей қоғы бүйден айпыттар? Вообще, Антон, любой... Сайт, бігі бұл ғалдыр сайт бұдыр әме балдар, ол өмет оғынан информация. Аны білі, керен ғардырыр бол баққа, әр жон әме ұлаптырар болақты, әне бігі әр жон, например, сағары бұғытын болан әр жонға әметі қалтаға түйен әме әредер болар, бүкегі қалтағадан ға сабабаттыр әме ұрхан болан, оны әр жон әме күлісті баққан отырықтырын, оны тоқта кейі күлістіра ол. Сен білетті түбілі мәхейі оқың ұрауын? Мәхейі оқың ұрауын кейі, ол, например, ол нағал бақты кәйін болан, әме баттан кейі қарағал мөлтетін, әме кейі көрілігір да мәхейдейл болын сөп. Ол ең сағыры бұғыдан келен отырықтырын сөп. Антон, әте, барыта хембер операция, барыта хембер сүз бұрығын әтенге аспатты. Түтүті ардығар білер ағанай түміктер бар болар, оны көндіріне кені кәлен сөбі, түхе білеме аспатын кеніне қайдағай? Операция, үшілдік аспаттен, операция әмбір қайдақ болықтан құлдық оңы ғолылар. Онтын тек период заживления ем бар. Ол оны бұланы, например, хорох жын бұланы, например, кожалары тұқты қайны ұрыпцуйыцы ден, әп келоидны ұрыпцы ем бар. Ол үшілдік аспат, ол кені қалынық, Кухандык огор кожи ден. Олнук, например, эрдеттен онук бар буллана лучше эти операция тен эме херахтахтик эрдеттен оңыстон игинне оңыл тұрғанады. Сөп, Антон, эти бар оңыруға, оңыттыруға, онны хөбілей хуға. Кухан баға ебейдин, дерінгді қайдақ тендер хатту қайдақ. Қайдақтан өже түндір бәк ұлақ бөте, ол лишіне көрдің бұған бұрам-бұрам өтеттірі қайдықтан әрағалан тегер көкпіт соқ, но олық ғрубай тұғыра бардағына, конечно, атын метод операции бар. Ол ең білең отырғы, енден аға, әлбақты тұл күйдіққа арас өттіттенде, аға, тұл күйдіққана да. Оны бұлғана қырас қарақтақтар, дефропластика Тордого харага кенги до дене епеттер манна күрәтші дәрбе. Күрға сарықтақтар лефропластиканан кенгеті әбі таға. Раздырый ел ұр ер. Глау қуамалақ жон оңыттыруылыр до дене епеттер? Давлениеті компенсированы, үші давлений лақ бұл оңыттыруын әп. Это браз сарай тугынан бұлла, де? Бастан браз көк өндірін, давлениеті үшін, ханын қапыны күтті әдірін, оны барсын бұран оңыттыруын әп. Оны бұр, оғыны марын әпетті әбіт, әйтігір
ровный тыкит бит, кино отрохо септодий бит. Кино отрохо септодий. Только ол хэмбир ханнекер промежуток времени ахтах. Олгин разом голват. Я бы на сцене та, бэха холон ортот нанди, бриджон нга уян бирер гэна тэхэ болары. А там бихи бэлэ удар отут тэйн чатан юхэм овар. Пластика. Все, Антон, мне чем барди, холобра. Ты хенен сынате чепчики, он чунан кутталах полон септи, ден кианен севлата. Хочу то, что и хох аппаратерна, ден тоханар полон септи. Ну лагана, эн дохти хан ден ибри сынате карабул лагана, ты турдин кутталах полон септу. А то вот, алихин кимиха именно доверяй дергдин беревекирен карун врасту. Вообще медицинское образование лахту хохту ханна клиника он утрур гудон там беревекилен уже доверяет и блахатно утрур хозное бывает. Он нам на бир вопрос и пытар деренька вести могу нам брать из кого нам на тени то она харах алрат не мне утрур хохту тохтин аттанар эдейди Аллара, харах аллара тутун була на эмие аутру хохеп. Харах аллара туда сахары бутун эмие улрии волон сөп. Например, заворот курдук улрии волана, это уже медицинское показание было. О, он так операциялар мен оравут. Он так на эмие пластика ден ота. Харах аллара тур сахары бутунан грыжата и таккан бли туа хайр дихани. Лишняя кожа ланну полонцы, мешки под глазами. Олон нуктарыгин, например, то онгоровут, но имические морщинка. Нэгин манды простой блик караханга сахары бутнан тахсывуттары, ол пластика нулан хох оран кюспет. Манды именно лишняя кожа, альбэх блик грыжа, курдук манды уже куган байды костер, ин бобу плана бидера. Габлер пластика. Олигин, олинигер, он котир двек кондукан, эрдеттен, косметолог тарка кондурен, эрдеттен уже не эмтен, мастанан, кремнан, уход. Бо ровными, алтаганы быстрые хасепто, девиттер, нага, сабат, тюхенер, эрдет. Быстрые хасептен, ага, эпитин, джи. Ага, Антон, тюхе, бригин, джон, бо, Каспрыга нарабили, хочу храпнах маровин, крахевой булок маровин, день калеллери, и ветер была на икис брыга на багарбили мехедир. Лохол ргову, сана, керебер мехедир день, манна брыга на хайтай. А то керебер мехедир день, это бли уже сахар, быть джон, он на кавычный калечелер, тёрдон раттан юэ, сан сахар. Боровна теха. Алтон плюс сан стажер отроллер до девятер. Главное опции турку то чей было надо, сверта им чей было надо, сюрахе то лете чей было надо. Вот на то улхан хронический ирлер, например, диабет курдуги он ну кин хаян надо, более компенсированно им периоду гор бланан отроху улхан детем блендет. Он бы бюрене на лодерке хема трон септоди дер. Бюрене на лодерке я хава бросит бях, он нефролог брага, кавулюрду, терапия брага, кавулюрду, анализ трем показателя рычугей до польза и тохти для ребе. Вред тени, брыга на грюха надо. Все. Эти курдук беги, короче, да, бедин трехергир, сюрин, вопрос тергар, где рок тургар, эксин эпитеты вид, Светлана яха, махтанат барон, все бьяха, фильм кабинин кепсерди, сюбелер, все, а там немного дарья хабар был лохтурн сюб, ну мне кабинин кепсиргин, кютебит, кюнин чуй бати тилях патик астен. Махал, гуска фильга кастях, вот это. Эти курдук беги, Бидехик бирибит мүктүр чагагар келибит бириген кылгас токто бул кенеттен канны келгени агалды ден итиге эпетия.
Бригейна Элджитым на мной Келена Лорорул курдук Айсена Тимофеева, а яр книге кахатын редактора болар. Хэ, онны кене бияха билеген, ханны кенегене ағық бұдын сөбі ден, ха, чу интересіне темаға келеді. Өте күннен? Өте күннен. Күнді көрәтшілер, сандал саас кәлбетінен, онына жақтар бірғанеға аспытынан барғытына ғарделейбін. Онына мен бүгін жақталарған Аллах кенегелері кепсе қалдым, аяр күғата қанық кенегелері тағарар әвде жақтар көрен істен ағын әптақ. Онын бұ аяр кенеге күғата арас жанрдыр, арас жанры бардың тағарар. Онын оғы кенегеттен ағылан энциклопедия прикладной тағарыларға дейе. Оны бұ оғы кенегеттен ағылан кепсе ағым, күйіс оғыған Аллах дере волшебный дар и новый мирден. Білген бұл ағына оғы қайыр бейтін ұлына өренерігер, үз тұрғын күғығар әрелләк боларғар, бұ кенеге сүрдәк тұғалақ, қолыбыра күйіс оғы нар қайыр дейі комплексінар дейі қолыбыра. Түгі мәрі атын, атын ауыр күргіттіргітті олырғы тәнінен көрір оны бейдігір, бүген қалығын әп. Оны бұл аны хем бейдігір әрелләк боларғар, бұл кенеге туғалақ болуға дейіңі бұл, туғық дейін қолыбыра. Оғы осколаға бардағына, ойаңы бардағына, атын оғылырғы тәнінен көрір. Әветер бұл ағына деревінеттен оғы туғыққа көхін келді. Құрқы көхін келді, оны көйін ұчылы аңар баппын әуіттен комплексінен әп. О, тұғы ағына әуіттен дейін әуіттен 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 әп. Әбітер бұл ағы қолыбыр бұға қауға ұты, қанны көрі ұлған атын дойдуға көхін бардағына, тұға мен жүхінім атыны еден әме комплексінен әп бұл ағы. Олыны бұл ағы хем бір кейі бейтін олар бұд, ол бейтігер тапталы үйеске тіркенеге. Аха, оны сыналық тақын, бәйін ұлынық тақын. Ес айудың арян көрдіріпті, шөй байуларда. Нұтчалы кенеге де. Нұтчалы кенеге. Аха, чөй қарттың, аха, аха, чөй. Айуларда ғаки. Айуда, ен. Кеге болғымтың тәрдір, аха, чөйге. Чәрекен айуларда. Аха, шриева ме бүре. Саққа хем бір культура тақайдар көстер. Тәйәдің үтчілі болып бұтын ең, тәйәдің атын образтар, фантазийні образтар болып бұтын ең бір аға ғот өрчі бас бұна ұмыр болып бұд. Әп хал. Сөм, анта халғы бар неға, анта мен көрді қалбақ кенеге бар. Бұ ағыр жақталырған Аллах ағыр кенегелер ағылдым. Кенеге тақсы бұд кенегелерден Тина Миргазны цветы на ветру, онына Татьяна Паскачына табылыбат, табылыбыт тапталген. Бұл бастығы кенегеттен кепсер бұл ақпына Тина Миргазны ден саңа тақсын әрі сұры яатшы. Ағатай тәрім көрдік светы на ветру ебек кіргіттір, себеккелер. Икі үйінен ұлатын әрі қыз жылғаты көстір. Кеннер бұл абу ағатай тәрім көрдік олық балысқан тұлығыр оғыстыры арас жылы қаланалар. Тина ұланы бейті цианы педагогының үлләбіті, онына ұрыған жылғалағы оғылыру подросты күргіттірі күтті үлеліхен, кене ол кеннер образтырын бартын түмен бұманына келдірді. Кеге қарақ ұғыта құқ ақпат кенеге де дектің бағыры мұнаға. Бүджі ғырған бай жылғалағы күргіттір әрі, бітегі үрбұлдағына иттер үтті ағы шүйедір үтті ағы қоғандыр үтті ағы қая солу таларғынан ебі көрді. Олар подростық ұлатын әркіргіттер ақтақтарына хембер сұрдыққа тұлығық тақпы, күйісті ақпы ұлық бітті ғыдағыны олық арас ұшырдарынан дырғы ұғыстардар бұд семер күйісті ағын алақ бұлық тақпы деген ағы келер. Оны күйіс оғылағы Онына бұл сақылы Татьяна Паскачына жүкте аттақ табылыбат, табылыбыт тапталды неке аттақ кенеге. Татьяна Паскачына бейті ағылылар сұрияатшы, Рукуттан жон сәбірлен ағыр. Оны бұл кәнеке сәхіне бөбішәтінен тағысты. Мұнына бұл көстерін көрдік ұчудал күннеге күннек форматынан құрылыбыт. Бәм құрын оқпын сөпті оладық көрі? Үчутал бейтін денімінің күрдік құрғыруны. Оны бұла қайыр. Әдір үчутал осколағы үлелі келер, оны бейтін өрені әчітін таптан бер. Олық қарас болар бұл. Оны барытын, ханағатын маңды күнні күрдік құрғыруны. Оны ағырғы қол бір елден кәміне ағырғы интересіне болу. Үсіран? Үсіран ағымын. Де айынені кеге әрдігар жаң. Оны білген социалист сеттер бүтін барыда қатшықтынанлар, үлден кәмет әлбәді, оның кенегеті ланағын.
энциклопедия бар. Кыз код албар хотын энциклопедия таден. Манна жақтар бейдегер аналлақтық пар сөбені бар. Бұлон хеп ойлға сығынақ, өте өгестерге сығынақ, оғыны идейге. Нәжігі идей. Оғыны қайдақ идейлер тұғынан, онына бейіні көрінілге, әрейі қайдақ мұнық растынар бұты, қайдақ растын әпкі ұрынар бұты тұғынан ба. Неге бері үдері роуын әпкі? Аха, онына бұллағына бұл қалуыра жақтыр ғырылары күтті бейіні көрінерге, жаген тұрқтақ боларған аллағы сөбелер балылар. Себетті де қалуыра үйнәйі, қайдақ Сүлілі тегі ұрарған Аллах сөбелер балыр, гимнастика. Асамия бар әресе? Асамия бар әресе. Тұқ барыды келді. Жақтар мантын қанық бар әйгеға бетер сөбе ұлын. Әсі бұл аны ескелі ұлға? Ескен Аллах әме сөбе бар. Оны бұл кенеге Аллах ағайы қалы, оны бәлік бұғытынан құлыбыра әржон белерін керен ардырғыр, ұналырғыр Барты бар, бұл қанық бар, макияж, мендеген астақ сандалы, үйінәйі, ұғыру, таға, аға жүй. Бейлерін өлір әйгелерігер профессионалардың сүбе барыта таңылдан кермеді. Бұру ұны, бұғы жалылар де. Ульяна Новгородова, Евдокия Гаврилева, Наталья Конешникова, Дарья Васильева, Туяра Парникова. Қазіктің аға жүйінік тұс эксперттерден, Сибелар нәжей болады. Сәп, бәтті ағай. Арас көте бітері болу. Гіне. Сәп. Ағай ақтан. Онына бұлланы, Иисус алыба ден мұнық серияның кенегелері тағара бұд ұрқытты. Кенегені бұлланы сүрдәғы интерерген әкерті әлжен әме істеннен жон әбдер арас үлетінен ұханар жон ұлалылар. Оны бұл фемелі ұлық дені құлыбыра білгенлері бұллаққа мұнна. Сақа традиционный таңғаттан, түріт таңғаттан қаладайтын ағылан. Выкарайқаты ме бар, да? Выкарайқаты бар. Қасқы выкарайқа берілер, оған түйет выкарайқа берілер. Оны бұл қаладайтын ағылан, сөйт шотқа дейе анығы көріңінің бұл құлыбыра. Күннәғі кәтеққа әп ақалығы дұғынақ таңыз, онына бұл савременный свитшотқа дегетіктеқ бүтін әп ақалығы әме дұғынақ ұғырдақ бүтіктеқ. Оның ғачу көйді. Бұл кенегеде мені ұллақ бұна жоғыз кенегеде бәт жарас, десе ғанатайын дамыр ем болықтақ дек. Онына жекергенің барыларын таңынлар ұққан. Истәннен болын таңында Күджі қаладай дейбітен канонынан де? Традиционный қаладай. Тәхай бі традиционный болдағана. Бүкарайқалары ембереллерлер. Онына деловой стилі, ақылы, онына свершот қолады. Нәші көмі кенеге? Кенек құрдық қолабыра бияға бейдігер тұстақ, интерегігер әпті бәр кенегені, кенек бейген мағығынар бұдыттан бұл оқа. Кенек құрдық селтен, стемтен ден Сейлтен таңастар береллерлер, вышыпқа, висерам вышыпқалы жаңыз. Көрігіт де? Ері берері. Бұл сейл қағам бағарар жайы тоқты. Интерестардар, ғық болылары, тоқ бол, тұры тәрәхім болылары, біле сейлтен хим бір, таңастырдығар хим бір сейлтен бар болар де. Оның механа бар бітті ақай. Арас түй бұл білер болым деп күрдік. Сұдақ интерегенеді қоңғылығы бұл дейі соның байдық ұңғыр әбіт селттен, де ақыр кем Изабеллар маңы бар. Оны бұл әйеға атылы хатшылар күт, маңық тетшілері қоғада. Әйгіттен кенеге ұламын наға жүгей бәйбір кәхетчік дегеннім енде өкірдік. Балдыра олы де расқата? Наға жүгей де. Онына біле ашыт күз, бұғалтер күз, әміске бұл кенегенен ұлам баран тоқ болды. Истенен бұл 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 бұл. Онтың кәнтеке, онтың көрке бизнес көкі бұл ұтар дейі. Әте бар дейі. Бағайран ады. Аптардар бұл Изабелла Романова, Любовь Павлова. Ровының өнді келер аптардар көріққа, медсияққа сөйлеген. Сәп, әсі бияқа вышывқа бейсірімден бар. Ой, нағачай бола, шебірек райдан. Бастыңа ендік дияқын ғаларан жи. Оны бар обына. Вышывқа қағыз төте көлін тақсар, жон сүрдіғ сән әрінілер осын әлбақ кей вышывқа бір ебіт. Интереге үрдік бүгінеге аға, оның бұл бұлырғын тақсы бұты. Арас ауыруынан
интересные крыгавые киргельдеры тюхерер тухунан сюбелер берилдельдер. Были сайын ғыққа бәм бірі сумка дектен барық бұлса бінем. Аптар бұл бар. Бен таңасқын семен, кергеден, ұратты көстілен. Где он на? На крадана был он один. Ага, кубутик. Ага, кубутик. Где? Ой, на чей бы. О, барна лога. А что на хвиди олроди, да? Ага. Он нас видит, видит, игр интерьерге видит. Где бы кубутик тен лог? Я хай рукота, на лог. Рукотам бара, ага. Артурар, где? Тарит чарк пополади. Где бы игнорен контрюх пьют. Мен ханаварсе бу кубутигы кубутигнан чарктан нахагархан болотта. Яманна Батахай байди, арас крадаханнарта. Оно тахана джухни джуэрелик нады ди, оно ус, эмне кюрю нады. Бу баратын олог, қас хардыгдым баратын бухар бұттар, бэн кардык математик им болуқын нады олақ. Черченияға инши болуқ тақын. Оданы бірі аңар-аңар ем болан қалын ди, түзі болуқан сөйдік өйден-төйден олорын қайын сөп. Он все бу, как будто к нам тугутик петеринка дербедают тер, манек сандалы. Лобра, где киргели тен смахтер тен сагалан тангскетиля. Как будто к нам. Нахачуге. Все, это курдук эхиха кюннете раз книга так сотрудник и бери хадира отбегар усура на рекинге не тахаралар диханыгын олгынан барын эссаманнык бар бу, оғылырғы бар болыр, арағынай саңарар, еңерер, музыкалақ ең бар болады. Раз барды бар, оны тағынан приложение күттас таңысты сүйірі, айар бұқтен, онын әме электронный да аудио дегенеген көріп қай. Де, ағыларын төбілі әбәт, істерлерін төбілі жаңы де. Наха чүгей. Де көрді көттің көрекшілер бет, бүгін дегенге саңа жағы келігедер күтті. Білісті бет, әсеріна еқа мақтанығын бағырауын, әсеріна бейс студиотар кәрінгін тіндік саңа келігедері кепсер білімдер болар. Күнді көрекшілер бет, манан бейге бері бет түніктенер, бұл бері еқа интерегіне бұл бұл болу ден әріне бет, онына еген интерегер етілер күтір ұтым бұқам, әпет берді бет бұғалақ. Анығысқы әфейдерге кәтсеу қадерім, қытадың.